Да, деваша, дешича, ваша 15-ра ваьлла волу. Ша дедда дезаш долу бер, ас цуьнан тидам ца бина, ша и дацахь, божа бер цхьаъ а гуш. Иза меттигехь яра йоккхуш дан божа. И дӀаюьйгуш, гуш ца хилар. Гича эхь дара. Гича эхь дара. Тахана а вай хьекъале дийшийта вай оьзда доцуш. Декъ лоцуш хилла. Хилла. Вай цӀа даьхкинчул тӀаьхьа дуй хьуна, и тачанкаш, и хирш бацара бакъдерг, и ницкъ бацара вайгахь. Делахь иштта йолуш йолчу машенахь бохуш хилахь, и некъ лацара, оцу некъ лаьцначунна беран ду там бой. Ай, вай, машенаш хьалха йоьлхуш, фургонаш хьалха йохуш, со хьалхе, хьо тӀаьхье бо, и дацара. Меллиш, бисмиллис дӀаболхура, дӀакхачора. И нус шен хӀусаме дӀа а кхачой, керта кхаьччул тӀаьхьа дуй хьуна, бохь йолчу марнана хьийли, маьрша хьийли иза. Цуьнан хӀусам билгал а йоккхий. ХӀара ю хьуна, хьан бакъо ерг ерг хӀара керт ю. Дала тхуна муьтӀахь доьзалхо войла хьан. Дала декъала йойла хьо, марша йогӀийла хьо олий, езаш тӀе а оьцуш, оцу кепара дуй хьуна хьал дара.